Колку во време на криза компаниите штедат на маркетинг активности и колку е тоа добро или лошо за нив? Криза е увек прилика за направити нешто другачие. Пуно е теже фирми промениат положе на тржишту у стабилним околностима у односу на промене у време криза. Значи, криза е увек и прилика. Тоа е оптимистичко гледање. Наравно, криза е криза. У кризи е обично мало мање буџета. У кризи е питање дали можемо продавати онако како смо навикли. И криза, нарочито на подручју маркетинга, поставља пуно питања. Дали задржавамо еднак приступ, еднаке цијене, еднаке производе. Наше искуство у регија е да добре фирме у кризи постаја још болјима, а фирме кои су и прије кризе имале нешто проблема, нису се добро сналазили на тржишту, у кризи постаја још слабије. Дакле, криза, вањска криза, криза на тржишту, на неки начин на фирме утиче као на отварање шкара. Болји, још болји, слабији, још слабији. Фокус, наравно, мора бити на врло интензивно комуницирање са купцима и дати купцу прилику да осјети да фирма за njega нешто жели направити у тој кризи, да му фирма жели олакшати живот у кризи. Тоа е главна порука. Сигурно го знаете, македонскиот пазар, колку во Македонија има успешни менаджери? Занимљиво питање е и тешко за одговорити. Нешто добрих менаджера наравно има. Узглед буди речено, иако е Македонија релативно малено тржиште за менаджерско образование, и наша школа у Македонија има 20 луѓе кои су завршили наш постдипломски студиј менаджмента. Дакле, макар 20, наравно има пуно више добрих менаджера. Нажалост, опажамо да се млада генерација све више одлучува потражити прилику извън Македонија. Дакле, не брине нас толико постојање веќе постојање постојечих добрих менаджера. Брине нас обнова, брине нас дали ќе у будучности млада генерација израсти у добре менеджере, јер најквалитетни кадрови се све чешче одлучују за одлазок. Колку менаджментот е добар за државните институции? Важен. Наравно да е важен. Држава е еден велики систем и држава исто захтева добар менаджмент. У овом дијелу света, уклучујући Македонију, нажалост, државна управа е негативна селекција. Добри луѓи врло тешко се одлучују за одлазак у државну управу и ради плаќа које нису атрактивне, одлучују се луѓи кои желе стабилност, не изазов. Истовремено, због политичких превирања, због свих проблема кои политика доноси со собом, и у државни управи нема стабилности више као што би морала бити. Наша оцена е да у овом тренутку е квалитета менеджмента у државни управама апсолутно испод оно што би морало бити, и то нам се позна у свим система, у здравству, изразито, у образовним система, у структурама министарства. Дакле, ту, нажалост, нисмо тамо где би морали бити. Како може да се привлечат добрите менаджери во државните институции и дали има такви примери во некои развиени земји или земји во развој? Има доста такви примера и едини начин, ја се осуѓувам речи един начин, да и се привуче изазов. Поготово млада генерација ние овисна само од новаца, од награде. Привучена е могучношта да нешто покаже, да нешто направи, да и за себе направи разлику. И мислим дека тоа начин да се привуче луѓе во државна управа. Наравно, тоа захтева визију, тоа захтева да онај кој води, било е тоа премиер или е тоа министар, има јасна слика што жели направити и око те слике гради онда своја екипу. Занимљиво е да видимо више успеха на нивоу локалних и регионалних, значи градоначелник кој направи добру причу у граду или човек кој води неку регију. У другим државама ту ситуација у Македонија не познаем доволно добро, али у неким државама кои добро познаем е више успеха на том нивоу него на нивоу државних министарства. Вие сте добар познавач на економските состојби во регионот. Македонија во изминатиот период постигна добри економски резултати кои што беа потврдени од меѓународните институции. Меѓутоа, моментално земјава е во длабока политичка криза. Кое е вашето видување за оваа состојба? Опет едно од захтевних питања. Узгред, без обзира што у целини Македонија има релативно добре резултати, привредни резултати, ја сам забринут. Јер ми се чини да македонска подузеча премало се усмерена во извоз, премало су присутна на регионалном тржишту.
sa izuzetcima koji su izuzetno, recimo vaša IT industrija je iznad prosjeka, Alkaloid kao firma, super. Dakle, ima svjetlih točaka. Znate kako je, u nekim zemljama kriza u politici traje dugo. Uzmite primjer Italije. Italija nakon drugog svjetskog rata nije imala stabilne vlade. Talijanska privreda je super. Znači, bolje je bilo da nije kriza, ali iskreno rečeno, većina firmi kaže politici, pustite nas na miru, vi se svađate kako hoćete, a nas pustite da radimo biznis. I dok nema neposrednih intervencija iz politike u firme, firme mogu raditi svoj posao.